Modernes Theater von Peter Lembach. S Meyers vun Krickelbach hen sich owends uf de Weg gemach in die Stadt, ins Spieltheater. Do gibt's des Stick Dunkle Krater. Des is e Werk total modern, ja, so was sieht die Meyern gern. Ihm is es egal, ob Sartre oder Eck, bei so was bleibt er liewer weg. Jetzt hockt er do. Uh, die Blos tut weh. Er hot vergess, deheem zu geh. Drum steht er uf un geht do naus. Der kennt sich jo kee bissel aus. Er irrt do rum. Oh, es werd immer schlimmer. Hoppla, do steht er im schummrig Zimmer. Er fiehlt e Vas do uf'm Tisch. Der greift nei. Erleichtert sich. Is schnell zu de Meyern gang, weil des Stick, des hot schun agefang. Sie stunkten. Ja, Männel, des hättscht ewe sehe misse. Do tut eener in e Vas nei pisse. Keen Muckser, sagt kee eenzisch Wort, schleicht sich naus, is widder fort. Des is Sartre, ganz modern. So Szene macht er gern.